ʻOtua, ʻoku mau kole ke tatala hoku lima mo e ngaahi ʻatamai, pea fakahinohino atu muʻa kimautolu hoʻo folofola, ke mau ʻilo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau moʻui ʻaki, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, tatau mo Maʻu Maʻafu ke fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felōngoaki heʻetau polokalama. Pea mo kimoutolu hotau kāinga lotu ʻi he vahaʻa ope, meʻa mei ai. Tau fononga foki eni he teu fakamanatu e senituli ua e lotu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai e ngaahi hingoa ʻa ia he ʻikai ke manatua ia. Ko e ngaahi hingoa ʻoku fakamatala ki ai ʻetau hisitōlia, ʻa ia ko e ngaahi hingoa naʻa nau kau ʻi hono feingaʻi ʻo e lotu ke tali ʻi he fonua ni. Naʻa tau talanoa ʻi heʻetau polokalama kuo hili ki he ʻuluaki feinga fakalotuʻi ʻo e ʻotu Tonga ni, ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau misinale Lāmosa ko ē naʻa nau haʻu mei Pilitānia, toko 10 ko ē naʻe mate ai ʻi Tonga ni, toko tolu, ko Hapa mo Paueli pea mo Kolitoni. ʻOku lau pē foki ʻe he taʻu 100 ko e kau faifekau kātoa kinautolu, neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faifekau hoko pe ko e faifekau akoako, ko e kau ngāue pē eni naʻe ʻomai. Pea ʻi ai ko ʻenau ō mai kau tufunga mo e kau tangata pehē, ko e fakakaukau tokua te nau ō mai ʻo fakalotuʻi ʻa hotau kakai, ʻaki ʻa e pehē ʻe sio hotau kakai ki he faʻahinga sivilaise ko ē naʻa nau haʻu mo ia, pea nau tali ai e lotu. Kae kehe, naʻe ʻikai foki ke ola lelei ʻa e ngāue ko ia, pea hangē naʻa tau fakamatala ki ai, naʻe hoko mo e tau fakalelemoa ko ē, naʻe fakamolemole ko e tau fakalelemoa. Ko e tau fakalelemoa naʻe toki fai ia kimui kuo ʻosi ʻalu e kau misinale ko eni he ʻosi ia 1800. Ko e tau ko ē ʻi he hanga ko ē ʻe Tupouniua mo ʻUlukalala ʻo fakapoongi ʻa Tukuʻaho. Tau fakalotofonua ko ia. Ko e tau ia naʻe hoko pea hangē kuo siʻi pāpā e ʻaho loi pea fakapoongi ʻa e toko tolu ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ko e ngaahi hingoa ʻoku totonu ke manatua. ʻOku ou fanongo pē fakamanatu ʻi Haʻateiho siʻi kau tangata ko ē naʻa nau tō tau ai he ko e pulopula ia e lotu faka-Kalisitiane ko ē naʻe toki hake mai ki Tonga kimui. ʻA ia ko e fakamatala ʻaku ia, naʻe fekaukauʻaki kotoa pē ʻa e ngaahi feinga fakalotuʻi ko ē hotau fonua. Talu pē mei he ʻuluaki omi ko ē ʻa e kau Lāmosa, kau misinale Lāmosa ko ē, ʻi he taʻu 1797, neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻe tafoki ai. ʻOku ou pehē ko e fakaʻosi ko ē e talanoa ko ia, naʻa tau lave ki ai heʻetau polokalama kuo ʻosi, pea naʻa tau pehē, ko e talanoa ko ē ʻuluaki feinga fakalotuʻi ko ē ʻa Tonga ni naʻe ʻosi ia kuo taʻemalava, pea pau ke hola e kau ngāue, kau ngāue ko ē naʻa nau ō mai lotu, nau hola ko ē ko ʻenau moʻui. ʻO pau ke tau ako leva ai ʻa e meʻa ko e kātaki e ngāue e kosipeli, neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fua ia te tau sio ki ai, tau kātaki pē koeʻuhi, palōmesi mai ʻe he ʻEiki ʻia ʻAisea vahe 55 veesi 11, ʻikai ke foki ngeʻesi ʻene folofola. ʻIkai ke foki ngeʻesi ʻene folofola, kuo pau ke ne fakahoko ʻa e taumuʻa ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻa hono fekau mai ʻo e folofola ko ia. Ko hono hoko pē ʻoku tau fakatokangaʻi ʻetau talanoa ko eni ki he kau omi lotu ko ē ʻo e 1797, ko e leʻo ko ē kau maʻata naʻe tō tau ko ē ʻi Tonga ni. Naʻa ne toutou fakaongo atu ki Pilitānia, mo e ngaahi feituʻu kehekehe, kau pē ʻAositelēlia ni. Toutou fakaongo atu ki he kakai lotu. ʻA ia ki he kakai lotu ko ia, ʻa e fiemaʻu ko ē ke fakalotuʻi ʻa Tonga. ʻA ia ko e leʻo e toto e kau maʻata ko ē naʻa nau pekia, pea ʻi Tonga ni pea hola e toenga he kau ʻomi lotu ko ē. Ka naʻe pau ke taʻu ʻe 25 hono tāmoloki e efu e siʻi kau misinale ko eni. ʻA ia naʻe tō tau ko ē ʻi Tonga ni ʻi he taʻu ko ē 1799. Tō tau he ngāue ʻa e kau taʻelotu, taimi naʻa tau kei taʻelotu, naʻa tau kei taʻelotu ai. Naʻe pau ke tāmoloki honau efu he taʻu ʻe 25. Pea toki tūʻuta mai e lotu ʻo tali he fonua ko eni. Sai, ʻa ia, ko e ʻosi e ʻuluaki feinga lotu ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻi heʻetau polokalama kuo hili. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito pē lau ia ko e himi 391, ki he tūkunga ko ē naʻe ʻi ai hotau kiʻi fonua ni kimuʻa ʻi he hake mai e lotu faka-Kalisitiane. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Naʻe masiva he lelei. ʻA ia, naʻe foki pē kau misinale ko ē 1797 kei masiva he lelei pē hotau fonua. ʻE tali ʻetau haleluia. ʻE tau toki haleluia fakataha mo e himi ko eni. He taimi ko ē ʻe hono tali ʻo e lotu ʻi Tonga ni. Pea kamata ke tupu e siasi ko ē naʻe kamata, ko e ʻuluaki siasi ko ē naʻe tuʻu ʻi Tonga ni naʻe tuʻu ʻi he Sia ko Veiongo ʻi Nukuʻalofa. Kae kehe, naʻe ʻi ai e tangata ko Uiliami Miseli, naʻe kau he kau ʻuluaki misinale ko ē naʻa nau haʻu ki Tonga ni pea nau hola ko ē ki Senē, ʻi Sānuali 1800. Pea naʻe foki e tangata ko ia ia, pea ne foki ko ē ki Senē, pea ne ʻalu ʻo talanoa holo. Pea naʻe ngaahi feituʻu naʻe ʻalu ai, ngaahi pō lotu naʻe fai. ʻI he taimi foki ko eni ʻoku kamakamata e misiona ko ē ʻa e Siasi Metotisi, ʻo tuʻu ʻi Senē, kamakamata ia ko ē, manatuʻi naʻe toki ʻomai pē foki, kamata pē kolonia ia ko ē, naʻe lau foki kolonia ʻAositelēlia ʻa ko ia, kolonia kau pōpula. ʻI he taʻu 1788. Fakatauange teʻeki ke fuʻu motuʻa fēfē, kae kehe. ʻE kamata ke tupu e misiona ko ē Metotisi ko ē ʻi Senē ni. Pea naʻe ʻalu e tangata ko eni ʻa Misa Seli, William Seli, ʻo lea he ngaahi feituʻu ai. Mo ne talanoa ki he tangata ko ē naʻe pule he ngāue fakalotu ko ē naʻe fai mai ki ʻAositelēlia mo Nuʻusila, tangata ko Samuela Masiteni. Ko e tangata ko ē naʻe fakafofonga e ʻave lotu ko ē ʻa Lāmosa, mo e ʻave lotu ko ē ʻa Metotisi. Pea naʻe poupou ʻaupito ʻa Misa Seli, ne ʻalu, manatuʻi ko e vahaʻa ko eni ia, tau pehē ko e foki eni 1800, ko e vahaʻa taimi ʻoku ke 1822, ʻa ia ko e 1822 foki naʻe toki toe haʻu ai ko ē ʻa Misa Lole. Foʻi vahaʻa taimi ko ia. Naʻe fai ʻe Misa Seli, pea ʻoku ou tui pē naʻa ne siʻi lotuʻi. Ne kole ki he ʻOtua, ke ne hanga muʻa ʻo ueʻi ha loto ʻo ha kau tangata, ke nau haʻu ki Tonga ni ke fai hono fakalotuʻi. Toe hoko atu e ngāue fakalotuʻi ʻa Tonga ni. Kae kehe, naʻe tuku ia ʻe he ʻOtua ʻi he loto ʻo Misa Seli, kuo pau pē ke fakalotoʻi ʻa Tonga ni. Naʻa ne ʻalu, ne fakaleaʻi ia ki he ngaahi kakai kehekehe, kae kehe ka naʻe ʻikai ke moʻui ia ʻo mamata ki he haʻu ko ē ʻa Misa Lole. Naʻe siʻi pekia ia. Kae hoko atu ʻene ngāue ʻe hono hoa ko e fefine ko ʻIlisapesi. ʻIlisapesi Seli. Naʻe ʻalu leva ia ʻo fai ai, fai ʻe ʻIlisapesi e talanoa ki he fakaʻamu ko ē ke fakalotuʻi, fakaʻamu ko ē hono mali ʻa Misa Seli ke fakalotuʻi ʻa Tonga ni. Kae kehe, ʻo iku foki ʻo haʻu ʻa Misa Lole. Ko e hingoa foki ʻo Misa Lole ko Walter Lawrie. Ko e Lole ko e tau foʻi fakatonga pē ki he lori. Pe ko e tau fakatonga lelei, pe ko loli, pe ko mahalo ʻoku sai ange pē Lole. Naʻe haʻu ʻa Misa Lole, naʻe haʻu ia ki Senē, ʻi he ngāue fakalotu ko ē ʻa e vāhenga Metotisi ko ē mei ʻIngilani. Naʻe haʻu ko ē ngāue ai, naʻe haʻu teʻeki ke mali, pea faifai ʻo mali ai mo e taha e ngaahi ʻofefine ʻo e kau faifekau misinale ki Tahiti, ko e tangata ko Misa Loalani Hasale. Ko e hingoa hono ʻofefine ko Mele. Naʻe faʻu ʻe Mele ʻene tohi, fakamatala ai e ngaahi meʻa ko eni, ʻo iku ki heʻena mali mo Misa Lole, pea mo ʻena fakakau mo e, he naʻe ʻikai ke na fakaʻamu naʻa ke na ō mai ki Tonga ni, ko e fakamatala ai ko ē naʻe fai ko ē ʻe Mele. He tohi ki, tohi noa ko ē ʻa Mele. Ko e meʻa naʻe hoko ia, naʻe ʻi ai mo e tangata taha ko Samuela Lee. Samuela Lee, naʻa na ngāue fakataha pē mo Lole ʻi heni ka naʻe ʻikai ke na vā lelei ʻena ngāue. Naʻa na feʻauʻauhi ko e ʻuhinga, naʻe kau ai pē, he ko e, naʻe fakaʻamu ke mali ʻa Mele ko ē naʻe mali mo Lole, mo Samuela Lee, ka naʻe ʻikai ke saiʻia ʻa Mele he faʻahinga ʻulungaanga ʻo Samuela Lee. Pea iku ia ʻo mali mo Lole, pea hangē ai pē ʻoku fai fetukuaki e ongo tangata. Kae kehe, naʻe ʻalu ʻa Samuela Lee ia ki Pilitānia, ʻo ne fakalotoʻi e vāhenga ngāue lahi ko ē naʻe pule mei ai. Ke ui ia ke ʻalu ia ki Nuʻusila kae ʻave ʻa Lole ki Tonga. ʻA ia ko e hangē pē haʻane, ko e taha pē ʻene ngaahi fakakaukau taumuʻa, ʻene fakataumuʻa kovi ko ē ki Misa Lole, pea mo Mele. Ko e foki ko Mele naʻe hangē te na mali, pea mali ia mo Lole. Pea ʻalu ia ʻo fakalotoʻi. Pea ko e meʻa naʻe, ʻa ia ko e fakamatala ia ko ē ʻa Mele. Mary Hassall. Ko ʻene fakamatala ko ē ki he ʻuhinga naʻe ō mai ki Tonga ni, ko e foʻi fakaloto kovi naʻe fai ʻe Samuela Lee, kae kehe, pea ui ia e fehikitaki ʻo ʻalu ʻa Samuela Lee ki Nuʻusila, ne ʻosi kamata ke moʻui e lotu ia ai, naʻe ʻikai foki ha meʻa ʻi Tonga ni. Kae ui ʻa Misa Lole mo Mele ke omi ki Tonga ni, ʻa ia naʻe ʻi ai pē fakaʻamu kovi, fakataumuʻa kovi, ka naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ia ko e meʻa lelei. Kae kehe, naʻe fakakakato ai siʻi fakaʻamu ko ē ʻa Misa Seli. ʻA ia ko ē naʻe haʻu ko ē ʻi he kau misinale ʻi Lāmosa ko ē taʻu 1797. Kae kehe pea hoko haʻu ai ʻa e siʻi ongo mātuʻa ko eni, ʻa Mele pea mo Misa Lole, naʻa na ō mai ko e kau folau ia, ko Misa Lole mo Mele, naʻe tamasiʻi lahi naʻe ʻosi fāʻeleʻi e taimi ko ia, naʻe leva mo e tufunga, ko e tangata ko Siaosi Lili, pea mo e tuki ukamea ko Salesitini Tale, mo e kiʻi tangata ko Makanoe. Naʻe ʻomai ʻa Makanoe mei he ʻotu Mākuesa ko e pehē ke hoko ko e fakatonulea, ko ʻenau fakakaukau tokua ʻoku vāofi e lea ko ē ʻotu Mākuesa, pea mo ʻetau lea ko ē ʻatautolu. Kae kehe naʻe aʻu, kae kehe ʻa hono ʻaonga ʻe taha pea hoko ai pē kiʻi tangata Makanoe, ko e tangata feiʻumu ia ʻa e faifekau misinale mo hono hoa, ke talitali ʻaki, naʻa na faʻa ngaahi meʻatokoni talitali ʻaki houʻeiki mo e niʻihi naʻe faʻa ʻaʻahi ange ki honau ʻapi. Ka ʻoku pehē naʻe poupou e kōvana ko eni ʻi Niusaulele ki he folau mai ko ena ʻa Misa Lole, ʻo ne ʻange ha sipi mo ha pulu, ko e pē fakamatala naʻe fai pē ʻe Misa Lole hono tauhi e pulu, ʻikai ke ʻasi ha lau ki he sipi, mahalo naʻe mate e sipi ʻi he folau mai e vaka, naʻe mo e fanga moa naʻa ne tauhi. Ko e vaka ko e Saint Michael, ko e vaka naʻe fai mai e folau, ko e vaka fakafetongi koloa. Naʻe ō mai ai kinautolu. Nau tau mai ki Tonga ni ʻa Misa Lole mo e kau folau ko eni ʻaho 16 ʻAokosi 1822. Naʻa nau fai tuʻutuʻuni ke nofo ʻi Muʻa. ʻA ia ko e kolomuʻa foki ia ʻo Tonga ni ʻaho ko ia. Pea ko Fatu ko e ʻeiki lahi ia ko ē ʻo Muʻa he ʻaho ko ia, ʻa ia ko e foha ia Tuʻi Haʻatakalaua fakamuimuitaha kuo muli ki Haʻamea. ʻA ia, tau pehē pē ko Fatu naʻe tonu ke Tuʻi Haʻatakalaua, ka naʻe ʻikai ke toe fakanofo ha Tuʻi Haʻatakalaua ia hili ʻa Mulikihaʻamea. Naʻe pekia foki ʻa Mulikihaʻamea ia he tau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, e tau ko ē taʻu 1799, tau fakalotofonua ko ia. Naʻe nofo ai e tangata ko Vēsoni, ʻa ia ko ē naʻe tafoki ia, ko e taha e kau misinale toko 10 ko ē naʻe ō mei Pilitānia ko ē he 1797, ka naʻe tafoki ia ʻo hoko ia ko e tangata taʻelotu ʻo nofo he malumalu ʻo Mulikihaʻamea. Ka ko e taha, ko e tangata ko ē pē fakamatala ko hono talitali kinautolu, naʻe tokolahi ʻaupito e kau tali folau, pea naʻe kau he kau tali folau e tangata Pilitānia, naʻe haʻu ia ʻo nofo ʻi Tonga ni ʻi he taaʻi ko ē Poata Pilinisi ʻo hifo mai ʻo nofo ʻi Tonga, naʻe haʻu he vaka ko ia ʻo nofo ia heni, ko e tangata ko Viliami Singaletoni, ko Singleton, ē? Pea naʻe poto ʻaupito ʻa Singleton ia he lea faka-Tonga he taimi ko ia, pea ne tokoni ʻaupito kia Misa Lole he fakatonu lea, pea naʻe pehē naʻe hoko ʻa Singaletoni ia ko e tangata lotu. ʻOku ʻikai ke fuʻu ʻilo fau he naʻe pehē pē fakamatala, naʻe ʻikai pē ke fuʻu liliu ʻaupito ʻene moʻui. Manatuʻi ko e ō mai kau Pilitānia ia ko ē ʻo nofo ʻi Tonga ni ʻaho ko eni, ʻoku tauhi nautolu heni ha ngaahi houʻeiki, ha ngaahi fuʻu tuʻi. Nofo nautolu. Kae kehe, ʻoku pehē hili pē ngaahi ʻaho siʻi ʻe tūʻuta mai ʻa Lole mo ʻene kau folau, naʻe tuʻutuʻuni he houʻeiki ke fai nofo fakataha mo Misa Lole. Pea ʻoku pehē ko e houʻeiki lalahi ʻe toko fitu ʻi Muʻa naʻa nau fakataha mo Misa Lole. Pea fakahā leva ai ʻe Misa Lole ʻa e ʻuhinga ʻene haʻu, ʻa e ʻuhinga ʻene haʻu ke haʻu ʻo ʻomi e lotu foʻou ko eni, tala ai mo e ʻofa e kakai Pilitānia. Pea ʻoku pehē naʻe talitali lelei ia he houʻeiki ʻe toko fitu ko eni ʻo nau tukupā te nau tokangaʻi ʻa Misa Lole mo ʻene kau folau. Pea mahino pē naʻe kau he fakamatala ʻa Misa Lole, fokotuʻu e kiʻi ako ke ako ai e kakai. Naʻe ʻikai ke lava fokotuʻu, kae kehe, ka naʻa nau tukupā e houʻeiki ko eni ʻo ʻomai ʻenau fānau ke ako e kiʻi ako ko ē. Naʻa nau ʻoange ngaahi meʻaʻofa. Pea naʻe fai pehē ʻa e kāinga ʻo Fatu ʻi he meimei māhina ʻe ua. ʻO hangē nai ʻoku tupu ha ʻamanaki lelei ʻa e faifekau misinale ʻe moʻui e lotu ʻi Tonga ni, pea kamata leva ke ne tohi ke toe ʻomai ha kau misinale ke fakatokolahi mai ʻa e ngāue. Kae kehe, nau tau mai pē ko ʻAokosi pē, ʻAokosi, Sepitema, ʻOkatopa, Nōvema. Nōvema pē ko e māhina hono tolu pē ʻenau ʻi heni, ʻoku kamata ke liliu e tūkunga ʻo kehe ia. Naʻe kamata ke ʻasi mai ai mei he ngaahi faikava ʻa e lea ʻaki ʻe he kakai ʻi he faikava ʻoku kau kovi ki Tonga ni haʻu ʻa e kau muli. Naʻa nau lau tokua ko ʻenau ō mai, ko ʻenau ō mai ko e kau asiasi, ko ʻenau ō mai ke asiasi hotau fonua ke ikunaʻi. ʻA ia, mahino ʻaupito kamata ke ngāue, meʻa ko ʻetau sio fakalaumālie ni meʻa naʻe ngāue e tēvolo ke ne hanga ia ʻo mimio e anga ʻenau sio ki he ʻomi ʻo e kosipeli ki Tonga ni ke ko e ʻomi ʻo e lelei, ko e ʻomi ʻo e meʻa te tau monūʻia ai, lau ia ʻe he tēvolo, ko e meʻa ia ʻe fakamalaʻia ki he fonua. Pea ko e meʻa pē naʻe hoko, ʻe lau he kakai ko eni ʻi Muʻa, e kakai ko Fatu, ko e fakamalaʻia ʻa e ʻomai ʻo e lotu. Naʻa nau hanga leva tokua tuʻuaki, ko e faʻahinga lotu ko eni ʻoku nau fai, manatuʻi foki naʻe fai pē ʻenau kiʻi lotu ʻi honau fale, mei he Sāpate kotoa pē. Nau tuʻuaki ko e faʻahinga lotu ko eni ʻoku nau fai, ʻoku ne fakatupu ko e mate e houʻeiki. Pea naʻe ʻi ai mo e tau naʻe hoko. He naʻe ʻalu ʻa Fatu, naʻe meʻa atu ʻa Fatu ki ʻEua nofo ai, feinga tau naʻe fai ai. ʻA ia ʻoku nau tukuakiʻi ko e ʻuhinga e hoko ʻa e tau, ko e ʻomi ko eni ʻa e kakai, kau papālangi ko eni mo e lotu foʻou. Pea pehē ʻe he tokotaha tokua naʻe ʻi ai ʻene misi, ʻoku haʻu ha taha e kau houʻeiki naʻe toki pekia ʻi he taimi ko ia. ʻO ne tala ko e ʻuhinga e haʻu e kau papālangi ke lotuʻi, ke mou mate kātoa. ʻA ia, mou sio ki he ngāue kovi ko ē ʻa e tēvolo, fulihi maʻu pē ʻe he tēvolo ia ʻa e meʻa lelei ko ē ʻa e ʻOtua ke ʻuli. Talamai ʻe Taitusi kiate kitautolu, ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻuli, ʻE ʻuli pē meʻa kotoa ia ki ai. ʻOku tonu ke tau tokanga, kapau ko koe ko e tokotaha ʻoku pehē, ʻoku ke sio kovi pē koe ki he meʻa kotoa, ka pē he polokalama ko eni, ʻoku ke sio kovi pē koe ki ai. ʻOku ou tui ʻoku tonu ke ke fakakaukau fakalelei e lau e tohi, ko e meʻa naʻe hoko. Hanga ʻe he tēvolo ʻo liliu e meʻa naʻe maʻa hono ʻomai ʻo ʻai ko e meʻa ʻuli. Kamata leva ʻenau kamata leva ke hanga ʻe he kakai naʻa nau nofo he malumalu ko ē ʻo fatu ʻi muʻa, ʻo ngaohikoviʻi ʻa e papālangi, ʻa e kau misinale, mo e siʻi kau folau. Nau kamata ke nau kaihaʻa, nau kaihaʻa siʻenau koloa, pea nau lau ke fakangata ai leva e moʻui e motuʻa papālangi. Ko e taimi ko ē naʻe hanga ʻe he motuʻa, ʻe Misa Lole ʻo tafuluʻi kinautolu heʻenau kaihaʻa. Pea pehē ʻe he fakatonulea ko ē ʻa Singaletoni, nau ʻai nautolu e ngaahi fakaʻilonga ko ē, fakaʻilonga ke tāmateʻi e pālangi. ʻA ia naʻe ʻosi tafoki pē ʻa ia ko ʻOkatopa pē. Manatuʻi ko e māhina pē eni hono tolu e siʻi hake mai ʻa e faifekau misinale mo hono mali, mo e siʻi kau folau kehe toko tolu ko ē naʻa nau ō mai ko ē ʻo nofo ʻi muʻa, kuo ʻosi kamata ke tafuli e kakai ʻo muʻa. Pehē pē naʻe foki mai ʻa Fatu mei ʻEua, mei heʻene ʻalu ko ē he tau pea ne hanga ʻo tauteaʻi e ngaahi kovi ko ē naʻe fai, ka naʻe ʻikai ke tuku ai e feinga kovi ʻa e kakai. Naʻe aʻu ke nau haʻu nautolu ʻo hū ki he fale pālangi, hono hengihengi, manatuʻi ʻoku siʻi kei maʻu mohe papālangi mo hono hoa, nau hū ki ai, ʻa ia, kamata ke nau fakaaoao kinautolu. Tokua ʻoku ʻikai ke toe pule pālangi ia ki hono fale, pule ia ʻe tautolu e kakai taʻeloto he taimi ko ia. Pehē pē naʻe ʻi ai e taha, naʻe tala ʻe Lole kia Fatu, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē, taimi kotoa pē, pea naʻe pehē naʻe ofo ʻa Fatu. Ka naʻe ʻikai pē ke ʻi ai hano liliu moʻui ʻa Fatu ia ai. Meʻa foki e fakamatala ʻoku ou fanongo pē au ia ʻoku ʻave holo, ko e Pilinisesi Pule mo eni, tokua naʻe tali ʻe Fatu e lotu, ka ʻoku ʻikai moʻoni e fakamatala ko ia. Naʻe pekia pē ʻa Fatu ia ʻoku ʻikai ke ne tali e lotu. Naʻe ʻikai ke tali e lotu ʻe he haʻa ʻo Misa Lole. Ko ʻenau manatuʻi pē ʻenau ʻi Tonga, naʻe ʻi ai e feinga he 2022, naʻe ʻi ai e feinga mei muʻa tokua ke nau fakamanatu ʻe nautolu e taʻu 200 e lotu ʻi muʻa. Ka ʻoku fakamanatu ia ʻo e hā? Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa, naʻe ʻikai ke tali e lotu he haʻu ko ē ʻa Misa Lole, koeʻuhi naʻe ʻikai pē ke tali ʻe Fatu mo hono kakai. Pea naʻe ʻi ai e taha naʻe ʻalu ʻa Misa Lole ki ha kiʻi kolo. Mahalo pē ko e taha e ngaahi kolo pē ko eni ʻoku ofi mai muʻa. Pe ko fē kolo ko ē, pe ko ʻAlakifonua, pe ko fē. ʻO ne ʻalu ʻo fekauʻaki mo e kiʻi mātuʻa naʻa ne pehē, naʻa ne lau ko e kakai poto e kiʻi kolo. Pea ne fakamatala e ʻOtua moʻoni. Mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo ko ē kuo ʻi ai, ne fakamatala e Tohi Tapu kia nautolu. ʻA e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua naʻe fai, hono huhuʻi kitautolu, hono fakamoʻui, ʻene faitoʻo e kau mahaki, mo ʻene fakatoetuʻu e mate, mo ʻene ʻofa ki he kakai kotoa pē ʻo kau ai ʻa Tonga ni. Pea ko ʻene haʻu, pea ne tala ki he kiʻi kakai, kiʻi kolo ko eni. Ko e ʻuhinga ʻene haʻu ki Tonga ni, ke talaki e meʻa ko eni. Pea ʻoku pehē naʻe fiefia e kakai kiʻi kolo ko eni ʻenau fanongo ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e kakai ko ē naʻe fiefia kiʻi kolo ko eni ʻenau fakamatala ki ai, naʻe ʻi ai e Fisi, ko e tākai naʻe nofo ʻi Tonga ni. Naʻe fiefia ia he fanongo ki he meʻa naʻe fakamatala ko ē ʻe Misa Lole. ʻO foki ia ki Fisi. ʻAlu ia ki he kolo ko Tuʻineau ʻo ne fakamatala e meʻa naʻe fanongo ai heni. Pea naʻe ʻi ai mo e Tonga, tangata Tonga ko Langi. Naʻe nofo ia heni, ʻetau fakamatala ki ai, ʻetau fakamatala ko eni fakaʻosi ʻaki ʻetau fakamatala. Pehē ko e ongo toko ua naʻe uesia, ko e pehē ko ē naʻe liliu ʻena moʻui mahalo pē naʻe ʻikai pe ko e hā. Ka naʻe uesia ʻena moʻui ʻi he fakamatala Tohi Tapu ko ē ʻa Lole. Ne fakamatala e meʻa, he foʻi toko ua pē ko ia. ʻIo, lolotonga e nofo ʻa Lole ʻi Tonga ni, naʻa ne langa ha fale faifekau, ne langa mo e ngaahi fale kehe. Pea ʻi ai mo e fale tuki ukamea, ke fai ai e ngāue ko ē naʻe taha e kau tangata ko ē naʻa nau ō mai, naʻa ne tō mo e ngaahi ʻakau kai, ko e vesitapolo naʻa nau ō mai mei New South Wales, pea naʻa ne tauhi mo ʻene pulu, pea naʻe ʻi ai mo e kiʻi fanga moa, naʻe tauhi ʻe Misa Lole. Pea ʻoku talanoa, pehē naʻe ʻaʻahi ki Kolovai, kia Ata. ʻA ia naʻe tali lelei ʻa Lole ʻe Ata, pea ne fakaʻamu ke tohi ki Pilitānia, ʻa ia ko Pilitānia foki ʻe he fale fakatonga ʻa ia ko Pilitānia, ke tohi ke haʻu ha kau misinale kehe ʻo nofo mo ia ʻi Hihifo. Ko e ke, mahalo ko e faʻahinga māfana fakamotu pē, ʻe tapu pē mo Ata. Ko e manatuʻi foki naʻe ō mai e kau misinale ko ē 18 ʻo nofo ai, naʻe ʻikai pē ke lotu ʻa Ata, ʻo mate pē ʻa Ata ʻi heʻene taʻelotu. Kae kehe, naʻe aʻu leva ki he ʻaho 3 ʻOkatopa 1823, māhina pē ʻe 14, manatuʻi ko ʻAokosi ʻaho 16, 1822 naʻa nau tūʻuta mai, ko e ʻaho 3 ʻeni ʻo ʻOkatopa ko ē, 1823. Naʻe pau ke nau foki, naʻe mahaki e uaifi ko ē ʻo ʻo Misa Lole, ʻa Mele, ʻa Mele Lole. ʻE mahamahaki ko e lahi e ngaahi fakamanamana ko ē ke tāmateʻi hono mali. Uesia ai siʻene moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻe pehē pē, fakailifia. Pea naʻe siʻi uesia ʻene moʻui, pea tuʻu ia hono mahaki. Pea ʻikai ngata pē ai ka naʻe ui ʻa Misa Lole ke hiki ki he vahenga ngāue. Talaange meʻa, mali meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, ko e Navākovi ko ē mo Samuela Lī, pea fakalotoʻi ʻe Samuela Lī ia e fehikitaki ke hiki ia ki Nuʻusila kae hiki mai ʻa Lole ki heni, ko ʻene fakaʻamu kovi pē ʻana kia Lole koeʻuhi ko ʻene fehiʻa ʻia Lole. Kae kehe, meʻa pango ko e hoko e ngaahi meʻa pehē ni he kamakamata e ngāue fakamisinale. Ke ke ʻomi ha kakai fakaʻotua ka nau maʻu fakavahavahaʻa pea nau fesiosiofaki he ngāue. Kae kehe pea naʻe ui leva ʻa Misa Lole ia ʻi he taʻu 1823 ke toe foki ange ia ki Senē ʻo ngāue. ʻA ia ʻoku ou tui naʻe fiefia ʻaupito pē ia ke foki. Koeʻuhi mahino ʻaupito pē ki ai ʻikai pē ke moʻui e lotu ia ʻi Tonga ni. Kae kehe naʻa ne tuku heni ʻa Lili mo Tinitale, mo e tangata tufunga, mo e tangata tuki ukamea. Pea mo Makanoe, pea naʻe iku ʻo ʻosi pekia ʻa Makanoe ʻi Tonga ni. Kae kehe, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻa ta foki ʻo lotu ʻi muʻa. Ko e moʻoni ia ko e fakamatala hisitōlia kiate kitautolu. Naʻe pekia pē ʻa Fatu ʻi heʻene tali e lotu, ko hono foha Tungi. Pea ko Tungi, ko e naʻe toki tafoki ʻo lotu he taʻu 1840. Foki mai ʻa Lole he taʻu 1847, kuo ʻosi lotu ʻa Tungi. Ne manatuʻi ʻa Tungi, he koeʻuhi naʻe toʻu meʻa ʻa Tungi ia mo ʻena kiʻi tamasiʻi, naʻa nau ō mai foki mo ʻena kiʻi tamasiʻi. Pea naʻe faʻa vaʻinga ʻa Tungi mo ʻena kiʻi tamasiʻi ʻa Tungi ko ē, ma ko Tungi vaivai ia, ʻa Tungi ko ia. Hangē kiate au ko hono foha ia ʻa Tungi ko ē naʻe taʻane mo Kuini Sālote. Kae kehe, tā ko e talanoa ia ko ē ʻo Fatu pea mo Tungi hono foha. ʻE toki lotu ʻa Tungi ia kimui he taʻu 1840, talanoa ki ai e Tohi Taʻu ʻEte Au. Kae kehe neongo naʻe nofo atu ʻa Lili mo Tinitale ʻi Tonga ni, hili pē foki ʻa Misa Lole naʻe ngaohikoviʻi ʻaupito kinautolu ia ʻe Fatu. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe pehē naʻe ʻi ai ha kiʻi maama naʻe ulo ʻe Fatu, naʻe ʻikai pē, naʻa ne ngaohikoviʻi kinautolu pea ne aʻu ke ne fakamanamana ke tāmateʻi kinautolu kapau ʻikai ke nau hiki mei muʻa. ʻOku ou tui pē naʻe ʻikai pē ʻo hiki ke siʻi ʻo tangata mei ai. Kae kehe, ʻalu ʻa Lole ia. Ka mahino pē kiate kitautolu kei tuʻu pē hoko mai ki hotau fonua ni e taimi talihū ko ē ʻoku lau ki ai ʻa 2 Kolinitō vahe 7, ki ha taimi talihū, ha ʻaho fakamoʻui. Ka mahino ʻaupito pē ia, neongo naʻe ʻikai ke tali e lotu ia he taʻu 1797, siʻi ʻalu ʻa Seli, ʻa ia ko Seli naʻa ne hanga ʻo fakahoko e kau ʻave lotu ko ē taʻu 1797, Misa Seli. Ne fakahoko ia kia Misa Lole, he ko ia naʻe ʻalu holo fakalotoa e kakai ke hoko atu e ngāue. Ka haʻu ʻa Lole, fakalotuʻi leva ʻe Lole e ongo tangata ko eni ʻoku ou lau, ʻa Tākai mo Langi. Koeʻuhi, ʻoku tala ʻe Selemaia vahe 29 veesi 11, ʻoku ou ʻilo pē e ngaahi fakakaukau ʻoku ou fai ke, ʻoku ou fakakaukau kiate kimoutolu, Sihova mei Taʻahine, ko e ngaahi fakakaukau lelei. ʻOku ʻikai siʻokovi, ke ʻange kiate kimoutolu ha ʻamui mo ha ʻamanaki. Tau fakafetaʻi ko hotau ʻOtua. Neongo ko e lea naʻe fai ki ʻIsileli heʻenau nofo ʻi Pāpilone, ka ʻoku ʻomai kiate kitautolu he taimi ni ko e fakakaukau lelei pē naʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha siʻokovi, ko ʻene fakaʻamu pē ke ʻi ai haʻatau ʻamui mo haʻatau ʻamanaki. Kae kehe, pea ko e meʻa naʻe hoko, toki fakamatala ʻa Lātūkefu ia ki he tangata ko eni ko Tākai mei Fisi. Naʻe foki e tangata ia ki Fisi. ʻAlu ia ki he kolo ko Tuʻineau, ʻa ia foki naʻa tau toki hanga ʻo fakanofo e tangata ko eni ko Tēvita Mala naʻe siʻi haʻu ʻo kumi hūfanga mai kia Siaosi Nima. Fakanofo ia ko e Tuʻi Naiau, ko e Tuʻineau ia. Ko e tuʻi ia e kolo ko ia, pea ʻoku pehē ko e foha ʻo e Tuʻi Naiau, tangata ko Sione Faupula. Naʻe lotu ia pea hola mai ki Tonga ni koeʻuhi naʻe fakaʻamu e Fisi ke tāmateʻi koeʻuhi ko ʻene lotu. Ne teʻeki foki ke lotu ʻa Fisi ia he taimi ko ē. Pea siʻi hola mai Sione Faupula ki Tonga ni ʻo lotu ai. Tupu ai haʻa kau tangata ko ē naʻe ʻi ai e tangata ko Sau Faupula naʻe faifekau ʻi he siasi. Ka ko e anga ia ko e foki ʻa e tangata ko eni ʻa Tākai ki Fisi, malanga holo ai he kolo Tuʻineau. Fanongo e Tuʻineau. Pea ne fekau leva ia ʻa Tākai ke haʻu ʻo ʻalu ʻo kumi mai haʻane misinale. Haʻu leva ʻa Tākai ki Tonga ni ʻo maʻu e tangata ko Langi. ʻA ia ko Langi, ʻoku pehē pē ko kinaua naʻa na kau naua ia he fanongo, faʻa fanongo ko ē, pea na manako he ngaahi akonaki ko ē naʻe faʻa fai ʻe Misa Lole. Pea na ō leva, na ō mai ki Senē. Na ō mai ki Senē, koeʻuhi ke kumi ha misinale ke ʻave ki Fisi. Pea fanongo ko ē ʻa Senē ko ē kuo ʻosi lotu ʻa Tahisi, pea nau pehē, sai ange ke ʻave ha misinale mei Tahisi, tā mei ofiofi e lea. Pea fekau leva mo Tama ke na ō. ʻO na ō ia ki he ʻo na ō mai, Fekau mai leva mei ai ʻe he faifekau pule ko ē ngāue ko ē ʻi Tahisi ʻa ko ē ko Misa Tēvisi. Fekau mai leva mei ai ʻa e ongo Tahisi ko ē naʻa na ō mai ki Tonga, ʻa Hape mo Tāfeta. ʻA ia, hangē pē ko ʻeku lau, te tau fakamanatu ʻe tautolu heni ʻa Misa Tōmasi. Ka naʻe ʻikai ke moʻui e lotu ʻe ngā Misa Tōmasi ko ē naʻe fai ʻi Hihifo. He naʻe tuʻutuʻuni, naʻe 1829 ki he 1837, naʻe tāpuni e ngāue ʻi Kolovai. Koeʻuhi ko ʻene taʻetali e lotu ʻi Kolovai. Ka nau hiki mai ki Nukuʻalofa. He ko Nukuʻalofa naʻe tuʻu ai muʻaki siasi faka-Kalisitiane ko ē ʻi Tonga ni. Naʻe tuʻu e siasi ko Veiongo, koeʻuhi ko hono tali ko ē ʻa Aleamotuʻa ʻa e ongo Tahisi. Haʻu foki ʻa Tākaimolangi mo e ongo Tahisi, ʻo nau hifo mai, ʻo nau ō fakahoko ʻa Aleamotuʻa. Ko e ongo Tahisi ko eni ko e ʻave ki Lakemba ʻi Fisi, ke akoʻi e kāinga Tuʻi Neau ke nau ō ki langi. Pea folofola atu ʻa Aleamotuʻa ko e tuʻi Kanokupolu ʻa ē ko ia. Kapau ʻoku ʻilo ʻe he ongo tangata ʻe ʻalu ʻa e hala ki langi, pea tuku ke na nofo heni ʻo akoʻi au mo hoku kakai ke mau ō ki langi. Pea nofo e ongo Tahisi. ʻA ia naʻe toki haʻu ʻa Nātaniela Tana ia pea mo Misa Kolosi, mo Misa Uesi, mo Misa Uasi. ʻI he Fēpueli ʻo e taʻu 1827 ʻo ʻilo, kuo ʻosi ofi e toko 300 tupu e kakai kuo nau ʻosi kau nautolu he kāingalotu ko ē naʻe lotu he malanga ʻa e ongo tangata ko eni. Kae kehe, ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki ʻa e ʻomi lotu ko eni ʻa e kau Tahisi mo e kau Tahisi naʻe ō mai ʻi he taʻu 1822 ai pē mei Tahisi. Naʻe fekau mai ia ʻe he, ko e faifekau pule ko ē ʻo e ngāue ko ē ʻi Tahisi ʻa ko ia. Naʻa ne fekau mai 1822, mahalo pē naʻe ʻikai ke ne ʻilo ia e haʻu ʻa Misa Lole. Ka ne fekau ia e foʻi kau Tahisi ʻe toko tolu ke nau haʻu. ʻA ia ko e misinale 1822, naʻa nau ō mai nautolu ʻo hifo ʻi Vavaʻu. ʻA ia ko Misa ʻOsimoni. Ko e faifekau pule ia ko ē vāhenga ngāue ʻi Tahiti ʻi he ʻaho ko ia. Naʻe ō mai e kau Tahisi ʻe toko tolu. 1822, nau hifo ʻi Vavaʻu, ko e tangata ko Polapola, mo e tangata ko Taute, pea mo Solopapela. Foʻi toko tolu ē. Pea naʻa nau ō mai ʻo hifo ʻi Vavaʻu, ʻo nau nofo ʻi Fīnau ʻUlukālala 3. Manatuʻi ko Fīnau ʻUlukālala 3 eni ia ko e foha ia ʻo ʻUlukālala ko ē naʻa ne tauhi ko ē ʻa Malenā. Naʻe siʻi pekia pē ʻUlukālala ko ē ʻoku ʻi heni pē ʻa Malenā pea toki hola Malenā ia ʻo foki mei heni. ʻOku ʻosi pule hono foha, ʻa ia ko ʻUlukālala 3 ia ko ē naʻe haʻu e foʻi kau Tahiti ʻomi lotu ko eni ia ʻo nofo ai ʻi Vavaʻu. Pea hanga ʻe ʻUlukālala ʻo liliu nautolu kau hīteni. ʻO tafoki ʻa Taute ia pea mo Solopapela ʻo hiki nofo hīteni ai pē nau, mahalo ko hana hako nai Vavaʻu. Ka ko Polapola, ʻoku lau naʻe siʻi haʻu ia ki Tongatapu, ʻo nofo ai. ʻO nau fetaulaki mo Hape mo Tāfeta heʻenau ō mai ko ē he taʻu 1826. ʻA ia foki naʻa na muʻa mai pē naua ai, pehē naʻa na pehē fakamatala ko ē ʻa Misa Uti. Naʻa na ō mai naua ia ʻa Toketā Uti, naʻa na ō mai e ongo Tahisi ia ki Tonga ni ʻi ʻEpeleli. Toki haʻu ʻa Misa Tōmasi ia ʻi Sune. Sune 28, taʻu 1826. Kae kehe, pea naʻe siʻi haʻu ʻa Solopapela ʻo maʻu e ongo tangata, fakafofonga ʻa Polapola, ʻo maʻu e ongo tangata, ʻo nau kamata e kiʻi ngāue ko eni ʻi Nukuʻalofa, ʻa ia naʻe tuʻu ai e lotu. Pea faifai pea siʻi pekia ʻa Polapola. ʻA ia ko Faukau pē au ia mahalo pē ne ʻosi matuʻotuʻa pē tangata ko eni, ka ʻoku mahino ko e tangata lotu moʻoni eni ʻa Polapola. ʻA ia ʻikai ke tau manatua ʻe tautolu siʻi ngaahi hingoa ko eni, ko hono ʻuhinga e polokalama ko eni, ke fakamanatu ʻa Polapola, Hape mo Tāfeta. Te tau toki hoko atu e talanoa ko ia ʻi he uike kahaʻu, e talanoa ko ē ʻo e hake mai ʻa e lotu ʻia Misa Tōmasi pea mo e ongo Tahisi ʻi Nukuʻalofa. Kae kehe, ko e kamataʻanga e lotu ia ʻi Tonga ni, ʻa ia ʻoku mahino pē ia ko e lotu ʻa e siʻi tangata ko ē ko Misa Seli, naʻe haʻu ko ē kau ʻomi lotu ko ē ʻi he 1797. Naʻe lotu, pea naʻe ʻalu ʻo fakalotoa, pea haʻu ʻa Misa Lole, pea neongo naʻe ʻikai ke tali e ngāue ʻa Misa Lole ʻi Tonga ni, ka naʻe ʻi ai e ongo tangata ʻe ua ko eni, ʻa Tākaimolangi. ʻA ia ko naua ia naʻe makatuʻunga ai, naʻa na fanongo naua he meʻa ko ē ʻa Lole. Pea tau pehē pē, ʻio, mahalo pē naʻa na tafoki ʻenau lotu. Pea naʻa na ō naua ʻo ʻomi e ongo Tahisi. Ko naua ia naʻa na ō mai ʻo kamata ʻa e siasi. Fakataha mo e tangata ko eni ko Polapola naʻe haʻu ia mei Tahiti ʻi he taʻu 1822 ʻo kau ʻi he nofo ʻi Vavaʻu. ʻO ʻikai ke lava ʻenau ngāue ko ē kae siʻi haʻu ia ki Tongatapu ʻo nofo ai, ʻo nau fetaulaki ai mo e ongo Tahiti, ʻo nau kamata ʻa e lotu ʻi Nukuʻalofa. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe, ke ke tokoni mai muʻa kiate kimautolu, ke mau fiefia, naʻe ʻaho naʻe ʻi ai siʻi kakai naʻe mole ʻenau moʻui, ko ʻenau ō mai ke ʻomai e lotu fakakosipeli, ke moʻui ʻemau ngaahi kui pea mau lotu ai ʻi he ʻaho ni. Mau teu fakamanatu e taʻu 200 e lotu ko eni. Ko siʻi ngaahi hingoa eni ʻo e kakai ʻEiki ʻikai ke fuʻu manatua. Fakaʻamu pē ke ako honau hingoa, he ʻoku manatua honau hingoa ʻonautolu ʻi langi na. ʻA e toko tolu ko ē naʻa nau mate, ʻa ʻAhapa, ko Paueli, pea mo Kolitoni, ko e tangata naʻa nau mate ʻi Tonga. ʻA Misa Seli mo hono uaifi ko ʻIlisapesi, ʻa Misa Lole mo Mele Lole, pea mo ʻena kiʻi tamasiʻi. ʻA e kau Tahisi ko ē naʻa nau haʻu ʻo toea polapola, naʻe siʻi ngāue fakataha mo Hape mo Tāfeta. Manatua siʻonau ngaahi hingoa he mau fakamanatu. Koeʻuhi ko e ngāue mateaki naʻa nau fai ke ʻomi e lotu fakakosipeli, e lotu Tohi Tapu, ke mau moʻui ai. Tāpuekina ʻaki ia ʻEiki homau Tuʻi, Tama ko Tupou Ono, pea mo e Taʻahine Kuini, mo ha poto fakaʻotua, mo hotau ʻapasia, ke siʻi fai ʻaki e puleʻi homau fonua. Pehē ki he Palēmia pea mo e kau minisitā, ʻoange ha laumālie ʻo e faitotonu mo e ʻapasia ʻOtua, ke fai ʻaki ʻenau ngāue ʻo taki homau fonua. Mo kimautolu e kakai ʻo e fonua ʻOtua, ke mau faʻa fakafetaʻi kiate koe. Ho finangalo ke ʻomi e lotu kosipeli ke mau lotu ai. Pea mau tafoki mo ki ai, ʻai ke moʻoni, ke moʻui e meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻo mau lotu ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, ʻOtua ʻofa atu.